Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu rahmatan lil alamin. Wa anzala kitabahu hudan lil muttaqin. Wa la udwana illa 'alal zalimin. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Para tokoh masyarakat, tokoh agama, para asatidz, para dai, para mubalig, hafizahumullah, saq temuliang siq Allah Taala, saq tiang muliang. Dane para tokoh pemuda, tokoh remaja, tokoh wanita yang saya hormati. Hadirin majelis pengajian Hari Besar Islam Nuzulul Quran yang tiang hormati pula. Mamiq bibi, bije sanak, niniq kakiq, tuaq saiq, ariq kakaq, anak jarin tiang saq tiang cintai dan kasih sayangi. Sebagai seorang hamba Allah, mari tiang pelungguh niki selalu bersyukur kepada-Nya. Leq ruen ntan tiang pelungguh niki saq masih tekayunang siq Allah Taala untuk hidup sampai saat ini dengan segala bentuk nikmat yang tidak mampu tiang pelungguh niki nilai harga nikmatnya, dan tidak dapat pula tiang pelungguh niki menghitungnya, baik yang telah tiang pelungguh niki terima, maupun saq kenyeke leq tengiring terima, maupun saq yaq tengiring terima. Oleh karena itu, mudah-mudahan tiang pelungguh niki tetamaq isiq Neneq jari abdan syakura, kelompok Neneq saq tao bersyukur silaq. Tengiring ucapkan, lantunkan, lapazkan kalimatut tahmid, tande syukur jok Allah Taala dengan ucapan Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Selanjutnya, selawat salam sampunang tengiring lupaq. Lebih-lebih ie tedait isiq pendaq untuk ngaturang kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saq muq tiang pelungguh niki acareang bulan taoq saq mulai terimaq wahyu kalam Allah, mulai teangkat telantik jari nabi dan rasul, jari rahmatan lil alamin. Sampeang agame Deside Allah Taala, agame Neneq, yaitu agama Islam, dengan selapuq rukun dait hukumne, sehingge ndeq naraq bae kemarian. Alhamdulillah, muq tiang pelungguh niki selapuq sampun akuq riq sebagai pengikut beliau, sebagai umat beliau, sebagai penunut beliau, sebagai pengiring beliau. Mudah-mudahan oleq basen tesampe dateng angen, tedait sampe dateng pegawean. Mudah-mudahan tiang pelungguh niki termasuk pengiring beliau leq dunie sampe akhirat, serte mudah-mudahan termasuk pengiring beliau saq yaq mauq gamaq bagian syafaah bantuan penulung lekan beliau di hari kemudian nanti. Oleh karena nike, sebagai tanda tampiasih tiang pelungguh kepada beliau, mari kita bersalawat dan bersalam dengan ucapan, Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad. Mudah-mudahan Allah terima muq tiang pelungguh niki mauq bagian eraq kelebihan leq jelo akhirat. Amin. Allahumma amin. Mamiq bibi, bije sanak, niniq kakiq, araq anak jarin tiang senamian saq tiang cintai. Muq taoq tengiring niki leq masjid, taoq tengiring ngaraqang. Masjid ne menurut agame tiang pelungguh, rumah Allah, bale Neneq. Sesuai dengan firman-Nya, sabda Rasul, nah, "Al-masjidu baitullah." Masjid seno rumah Allah, ai fihi yazkurullah, leq masjid ni taoq teinget Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dening maraq nike, masjid niki sai piaq? Tepiaq isiq tiang pelungguh sebagai dengan saq beragama Islam. Jari napi gawen tepiaq? Ye te tengiring sembahyang atau tengiring inget memeq leq masjid. Nah, lamun meno, nah, apabile tetetu-tetu ite seniq jari beriman ojok neneq, dait beriman ojok entat saq yaq mate lemaq bedait dait jelo akhirat, tentu tiang pelungguh niki saq sampun piaq masjid yaq tengiring rameang masjid no isiq sembahyang berjamaah, terutama sembahyang saq fardu. Sai kene meno? Allah Taala dalam Al-Qur'an. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر. Setuijatin setetu-tetu dengan saq makmurang masjid seno dengan ibadah solat, wirid, zikir, dan iktikaf, ndeq naraq lain adalah dengan saq tetu-tetu beriman sadu jok neneq, dait sadu entan yaq mate tebales eraq ruen amal ibadah tole jelo akhirat di dalam kubur maupun di yaumal kiamah. Dait masjid niki ye tetengiring yaq cingakin tetu dit ndeq dengan seno bertakwa. لمسجد أسس على التقوى. Searan masjid tenu ie jari pondasi. Toq taq serminan tu caq cingakin, tetu dit ndeq lingkungan seno dengan takwa. Nah. Lamun meno, lamun tiang pelungguh niki begedeng, begubuk bareng dait masjid. Nah, sebenarnya lamun sembahyang fardu wajib ente gawe leq masjid. Dait mbe-mbe lintaq bekelampan tiang pelungguh niki berusahe, apabile araq waktu adeq tame leq masjid saq tebabas taoqne, araq waktu tedait siq awal waktu no. Lamun tetetu-tetu ite seniq jari pengiring Nabi Muhammad. Sengaq napi base Deside Nabi tiang pelungguh? لا صلاة لجار المسجد إلا في المسجد. Ndeq naraq kenen sembahyang dengan saq begubuk dait masjid, bertetangga dengan masjid, baruq naraq kenen kecuali aden sembahyang leq masjid. Niki sembahyang fardu. Hadis saq niki teperjelas malik isiq hadis Deside Nabi saq lainan. Araq sahabat Nabi aran Sayyidina Muaz ibnu Jabal. Kurang sehat. Nah, araq nike tedait leq gedeng isiq Rasulullah berjap mele sembahyang. Napi basen Rasulullah kene, "يا معاذ، صلوا في المسجد ولو كان جالسا." To masjid to sembahyang walaupun tokon entan. Niki dengan kurang sehat. Berembe dengan saq sehat. Nah, niki fi'il amar. Nah, lalu untuk Imam Syafi'i artian kene صلوا في المسجد fi'il amr lin nadab. Nah, lalu lamun Imam Maliki fi'il amr lil wajib. Wajib hukum. Nah, wan saq niki malik mangkin. Malik ente kuatang hadis saq baruq pertame niki siq manik Deside Nabi. Ojok sopoq dengan bute, aran Ummu Maktum. Nah, demen saq dengah siq Ummu Maktum, base Nabi saq kene, ndeq naraq kenen sembahyang lamun dengan saq begubuk leq masjid, lamun ndeq sembahyang leq masjid. Memarek terus langsung, nah, Ummu Maktum niki anu bute. Nah, napi ulin dateng tu, "يا رسول الله، ليس لي قاعد يلمني إلى المسجد، أسألك الرخصة أن أصلي في بيتي." Eh, gamaq Rasulullah, tiang niki tao bute. Ndeq naraq jari tukang renden, saq yaq jari tuntun renden ke jok masjid. Muka ji melunsur adeq tiang jaq sintung tiang saq bute niki jaq. Adeq tiang tican keringanan, keentekan, adeq saq tican sembahyang leq bale. Uni. Laguq ape uni teketuan siq Rasulullah? هل تسمع النداء؟ Ape dengah ke uni nebang? Base Rasulullah ketuan. Nah, بلى يا رسول الله, bahkan tiang dengar. Uni. Napi Rasulullah? Qala sallallahu alaihi wasallam, "Fa'ajib." Lamun meno jaq wajib hukum. Berembe dengan saq melaeq? Namun dengan dudu diwajibkan. Ini maraq baos Nabi saq baruq, ndaq saq piaq masjid jari rue doang, gamaq anak jari. Nah, mari kita bikin masjid ini untuk kita tempati. Nah, untuk tiang pelungguh niki tempati. Tetapi ini, dane tiang pelungguh niki piaq masjid, mun sai taoq masjid. Sama halnya tiang pelungguh niki, wah teakuri saq hadir niki maupun saq ndeq hadir. Leq sekitar taoq takaq tiang pelungguh niki, aguq diq tejari umat Islam. Nah, beragama siq agama Islam. Nah, coba tengiring, coba mikir care jamaq-jamaq entan tengaji. Rukun Islam sai gaweq? Ape yaq tegaweq siq dengan Hindu? Ape yaq tegaweq siq dengan Kristen? Rukun Islam saq make lime. Nyadat, sembahyang, puase, zakat, haji. Ape yaq tegaweq siq dengan luar Islam? Hah? Tentu dengan saq akuri beragama Islam wajib gaweq rukun agame nen. Saq muq ngaku jari agame. Coba demikir. Laguq silaq tecingaki ni mangkin. Nah. Mbe lueqan dengan begaweq rukun Islam dait saq ndeq? Mbe lueqan? Lueqan saq ndeq. Laguq lamun ndeq Islam berembe, silin atau ndeq? Silin. Coba terenungang ya, gamaq anak jaring selapuq. Nah, lamun meno sai kapirang riin? Ni ya, ndeq nuat kapirang siq dengan. Nah, ini. Terus hukum Islam, sai yaq gaweq hukum Islam? Saq aran pertu, wajib, sunat, makruh, mubah, sah, batal, halal, haram. Sai yaq hindari larangan Islam, sai yaq gaweq suruhan agama Islam? Sai? Silaq. Ape dengan Islam toaq atau de selapuq dengan Islam oleh engko de sengket mate? Mari. Nah. Coba tengiring renungang niki muraq-muraq entan tengaji. Ndeq-ndeq jauq laloq entan tengaji. Nah. Sangkaq ndaq bengaq. Nah. Dengan luar Islam sangat isiq kurang mele tame Islam nane. Sebab napi? Ndeq cocok umat Islam zaman sakniki jari suri tuladan. Nah, karena jauh daripada Islam. Perilaku, tabiat, sepak terjang. Nah, silaq. Lebih-lebih generasi muda kita sekarang. Na'udzubillahi min zalik, summa na'udzubillahi min zalik. Nah. Padahal arti Islam silaq. Al-Islamu imtisalu awamirillah wajtinabu nawahillah. Nah, niki Islam. Tejunjung tinggi telaksanaan segale ruen tan saq tesuruq isiq Neneq. Dait adeq tejauqang segale ruen tan saq tebalaq isiq Neneq. Lamun meno, tegaweq hukum perintah Allah, tejauqang hukum larangan Allah. Silaq. Nah. Terus tiang pelungguh niki akuri tejari dengan beriman, mukmin dan mukminah. Mukmin lamun mame, mukminah lamun nine. Silaq. Apa arti iman? Nah, amantu billahi, nah, amantu billahi bima qala, wa bima qala Allah. Amantu billahi wa bima qala Allah. Aku sadu jok Neneq dait basen Neneq. Quran, basen Neneq. Saq ngepin baos. Silaq. Amantu bir rasul wa bima qala rasul. Sadu engko jok utusan Neneq, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dait basen Nabi Muhammad. Silaq. Tebausin. Bace siq tiang pelungguh. Nah. Terus sadu tiang pelungguh niki, agama Islam niki adalah dateng dari Allah, tejauq isiq Nabi Muhammad. Nah, ndeq kembeleq Nabi Muhammad. Amantu bima jaa bihir rasul. Ongkat temu ni. telah beriman, wah tasadu aku seni dengan apa telah datang si Muhammad itu, apa yang dia bawa datang, yaitu agama dengan hukum-hukumnya dan rukunnya. Muq tiang pelungguh mangkin niki muq tesadu. Aku ri tentu jari umat beliau, jari pengiring, jari pengikut. Hah? Kenapa kita tidak ikuti dia? Nah, sila. Nah, itu Islam dan masjid. Mangkin niki tiang pelungguh niki berada di dalam satu bulan. Nah, sopoq bulan, saq salaq sopoq lekan 12 bulan niki di antara dua. Nah, bulan, saq araq leq 12 bulan niki, taoq tengiring gaweq rukun agama ite, agama Islam. Nah, Ramadan gaweq ibadah puasa. Itu rukun Islam. Bulan haji, kita laksanakan rukun Islam yang terakhir. Dua leq bulan saq 12 niki. Taoq saq tame leq dalem rukun agama. Nah, muq mbe ruen keistimewaan bulan Ramadan dait bulan saq lainne? Pire ruen kelebihan kemuliaan? Nah, pertama, leq bulan Ramadan doang, ie taoq saq tebukaq lawang surge, dait teimpet lawang nerake. Dait leq bulan Ramadan tun tesekuq saq aran setan, ndeq naraq setan. Nah, leq bulan Ramadan, laguq makaq lueq dengan abot sembahyang, ndeq mele puase, girang begejo besiaq, saling umpet petaq, saling pitnah, kembeq? Ie taoq tebedaqang antare hawa napsu dait setan. Ya. Nah, niki. Mbe kerasan hawa napsu dait setan? Ya. Niki. Lebih keras hawa napsu. Sengaq napsu niki ie araq di diri ite masing-masing. Musuh pribadi ite masing-masing. Nah, niki ie tengiring perangin. Lamun teperangin hawa napsu te niki, ie teparan aran jihadul akbar, teparan aran perang beleq. Lamun saling gacok, saling tembak kance musuh, ndeq neman teparan beleq, masih teparan aran perang koceq. Aneh. Padahal nyawe ni lalo. Laguq masih menurut agama, menurut Nabi, perang saling mate dait musuh niki masih teparan aran perang koceq. Laguq lamun perangin hawa napsu, kemeleq seni, ie teparan aran jihadul akbar. Nah, sengaq ampoq tewajibang gawe ibadah puase niki sewaktu beliau pulang perang. Nah, pimpin perang paling terbesar zaman nike, nah, bulaq taun, apa nah? Taun kelima daripada hijrah beliau. Deme noh mantuk lekan peperangan, nah, ampoq leq tengaq jalan atun tedatingin siq malaikat Jibril, saq kene, "Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Nah, tun te mebase, "Raja'na min jihadil asghari ila jihadil akbari." Oh, ite seni pade tulak tenane lekan perang siq koceq. Laguq ie tehadapi malik perang saq sanget isine beleq. Basen beliau, "Kalau begitu, mana perang saq beleq nu, ya Rasulullah?" "Al-mujahidu man jahada hawahu," basen Nabi. Perang beleq nike jihad yang sebenarnya adalah perangin kemauan nafsunya sendiri. Nah. Kadang jari yang berbahagia. Nah, ya, petite seni ndeq teman teparan kuat. Lamun te ndeqman mampu isiq tepelintir. Lamun ndeqman mampu siq tekalahang hawa napsu te mesaq. Nah. Nah. Nah, ya pun lamun dengan siq teparan aran dengan pepadu neneq, adeq neng ndaq mbae gamaq dengan senu, yaq gamaq bau telaleang isiq usahe dait jual beli. Nah, leq dalem inget neneq. Nah. Rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an zikrillah. Base neneq. Bermula pepadu neneq senu. Sai dengan saq jari pepadu neneq nu? Yakni dengan saq Ndeq telaliang isiq tijarah. Nah, usahe, apakah pertanian, apakah peternakan, nah, apakah jadi pegawe, nah, pimpinan dan sebagainya, usaha. Nah, wala bai'un, dan dia tidak dilalaikan oleh jual beli, si dagangan. Lekan napi? An zikrillah, lekan inget Neneq. Nah, demen hayya 'alas shalah tepanggil siq Allah Taala, lepas nggih tambah nande naq nambah. Lepas nggih awis nande naq ngawis. Nah, tinggalang engke makuq nengkah bau daun makuq, lalo sembahyang juluq. Nah, inget Allah. Inilah pepadun Neneq. Nah, bau sing kalahang napsun saq mele nambah, mele nyerepek nyari, mele nyerepek bau-bau makon dan sebagainya. Gitu. Nah, ayat saq niki semakin jelas di dalam hadis. Laisa syadidu bisur'ah. Wa innama syadidu may yamliku nafsahu indal ghadabi. Bahasa Nabi. Ndeqman teparan aran pepadu. Dengan kuat, saq kuat saling banting. Nu dateng tebanting kalah, nu dateng lawan tebanting kalah. Bukan itu dinamakan orang pepadu. Orang kuat, tidak. Hakikat orang kuat adalah orang yang mampu menahan nafsunya. Bila mau marah, dia tahan marahnya. Nah, baru kita jadi orang takwa. Lamun dengan takwa bagaimana? Wal kaziminal ghaiza di dalam Al-Quran. Orang yang takwa niki tandanya dia tahan marahnya, bencinya, gedekne, lamun mele gedek. Ini kadang jari berbahagia. Sangkaq nane semendak-mendak iman dan takwa, laguq besiaq. Saling meriq, ndeq saling demen. Iman takaq uang baru cocok itu. Bukan iman dan takwa namanya. Nah, ini kadang jari berbahagia. Nah, ini. Nah, inilah kelebihan keutamaan bulan Ramadan pertama. Yang kedua, nah, kelebihan bulan Ramadan kadang jari berbahagia apa? Nah, ndeq naraq ya boyaq sembahyang. Nah, saq aran terawih leq 11 bulan saq selainan siq Ramadan. Ndeq naraq selainan siq Ramadan doang tuq naraq terawih. Nah, ndeq naraq. Laguq mangkin sembahyang napi pun saq araq leq dalem bulan saq selain dari Ramadan, ye araq leq bulan Ramadan. Kanggo ne gawe. Nah, kanggo ne gawe sembahyang apapun aran leq bulan Ramadan. Laguq lamun terawih ndeq kanggo gawe selainan siq bulan Ramadan. Ndeq ne sah. Nah, ini silaq. Nah, itu keistimewaan bulan Ramadan kance bulan saq lain, lainne. Siq ketelu keistimewaan bulan Ramadan kadang jari berbahagia. Bulan Ramadan doang tebagi jari telu. Tebagi jari telu. Lamun bulan saq lainan ndeq araq tebagi jari telu. Nah. Pertama, awwaluha. Bulan yang pertama dari tanggal sekian sampai tanggal 10, rahmah. Kasih sayang Allah. Antara 10 dengan 20 adalah maghfirah, tempat ampunan Allah. Ya. Yang terakhir, 20 sampai 30, itu namanya itqu raqabati minan nar. Masya Allah. Itu yang ketiga. Keistimewaan bulan Ramadan. Nah, sila. Yang keempat, napi? Nah, leq bulan Ramadan doang tuq naraq sopoq bulan saq lebih bagus isiq 83 taun, alias 1000 bulan. Nah, sila. Semalem. Araq semalem doang leq dalem bulan Ramadan seno. Dah. Ie taoq sopoq malem saq solahan ie, masih solahan ie isiq 1000 malem. Nah, sai baraq Neneq. Nah, sengaq leq malem seno ie tuq nentun malaekat. Nah, makes langit. Dait ie tuq nentun malaekat Jibril, roh. Tanazzalul malaikatu warruh. Entun selapuq malaekat. Ndeq kene tanazzalul malakun, tidak. Malaikah jamak. Ndeq ketaon kelueq malaekat selain siq Allah Taala. Waruh dan malaekat Jibril. Nah. Silaq. Sehingga malem saq niki salamun hiya hatta matla'il fajr. Keselamatan, kesejahteraan, ketenangan, nah, terjadi kesejukan hati sampai terbit fajar sidik. Silaq. Muq piran taoq timbul saq aran teparan Lailatul Qadar niki? Malam terakhir daripada, nah, bulan Ramadan, yaitu termasuk itqu raqabati minan nar. Laguq ite ni tu kene taek terawih tanggal 1 sampai tanggal 10. Penoq masjid. Nah, lamun wah beleqan bulan, ya sepi. Maju nesap. Malah belimin berakhir malem karing semalem laq lebaran, lamun bau tutuq sesap. Saq ninan tengkulan siq piaq jaje, saq mamen tengkulan siq rasaq jaje. Bayangkan. Hah? Padahal ie taoq lamun Nabi nggih tanggal 20 mulai ngerep di masjid. Ndeq sugul-sugul lekan masjid. Beliau. Nah, sampai-sampai lamun genit, lamun teperakiq lapun denge, sosok engke petandas nejok luah, adeq saq teperakiq dait teserang isiq sebiniqan Siti Aisyah. Bayangkan. Sindiq sugul oleq masjid. Hah? Dong ite jamu begelamang, boyaq Lailatul Qadar jok kubur. Dait jok kebon. Entan teboyaq Lailatul Qadar, tengiring sembahyang isiq sunat Lailatul Qadar 100 rekaat. 100 rekaat tan sembahyang. Hah? Ye siq teboyaq Lailatul Qadar dait baca Quran dan wirid zikir. Mbe leq masjid atau leq balen. Silaq. Niki. Nah, yang petebasin si Nabi. Nah, zayyinu buyutakum bis salati wa qiraatil Quran. Adeq hiasin pesolah bale langgaq. Isiq sembahyang sunat dait bace Quran. Jari lamun sembahyang sunat jaq to bale taoq. Nah, laguq sembahyang perdu jaq adeq leq masjid bae taoq. Nah, niki kiranya berbahagia. Nah, itu yang keempat. Keistimewaan bulan Ramadan. Keistimewaan si kelime, nah, leq bulan Ramadan niki tindoq jarin ibadah. Nah, doe ne sangat siq makbul. Masya Allah. Dosen kita diampuni. Nah, cara yang keadaan jadi berbahagia. Ini keistimewaan bulan Ramadan. Doa sangat siq makbul. Terima, terbuka lawang penerimaan doa siq Allah Ta'ala. Nah, sai-sai bedoe jok aku, musti kiaq kabulan. Terima. Nah. Ape jaq endah, ya kebeng, ya pas. Laguq adeq tetu-tetu penuhi syarat care tebedoe. Nah, care tebedoe nu adeq naraq. Tegawe. Kanak doang taun ngendeng. Laguq adeq keruan care tengendeng. Berembe adep tengendeng, berembe angen tengendeng. Nah, sai lintaq ngendeng? Ape aran atau sengipin aran lintaq ngendeng? Nah, niki. Adeq saq makbul doe. Sengaq napi? La yaqbalullahu du'a'a min qalbil lahin. Base Nabi, ndeq teterima pengendengan sopoq dengan saq lale ndeq ninget Neneq leq dalem ati. Nah, saq endeng nenoq, ye senggitan. Allah Ta'ala selain ngendeng jari senggitan. Nah, dong sirik tejari sekutuang Neneq dait saq barang saq endeng. Nah, ini kadang jadi berbahagia. Nah, itu. Selanjut keistimewaan bulan Ramadan napi malik? Ye tewajibang gawe rukun Islam, yaitu ibadah puase. Nah, sila. Yang selanjutnya, yang keenam, keistimewaan bulan Ramadan napi? Ye satu-satunya bulan Ramadan teparan aran bulan suci, bulan Mones, bulan bersih. Kembeq nampun teparan aran bulan suci? Sengaq ie tewajibang tiang pelungguh niki bersih atin engka bae beng inget selain nasi Neneq, bersih anggote awak ndaq bae gamaq gawe maksiat ojok Neneq. Ie tebersih zahir dait batin. Nah, ie pembasen langkaq lamun tebace Quran silaq adeq tindang bacaan seno. Nah, adeq tiang pelungguh niki beramal endah gawe unin Quran saq tebace no. Nah, lamun tengiring bace ayat suci Al-Quran, muq ndeq teamalang ayat saq muq tebace niki, pade kene nite seniq dait dengan saq ndeq mace. Nah, sai kene meno Nabi. Nah, Nabi basene, "Man yaqra'il Qur'an," sai-sai bace Quran, "walam ya'malu bih, kaman lam yaqra'il Qur'an." Nah, "walam yaqra'u," base Nabi. Sai-sai bace ayat suci Al-Quran, laguq ndeq beramal isi ayat saq membace niki ndeq gawe, maka dia sepertinya tidak pernah membacanya. Nah, lam yaqra'u, tidak membacanya. Nah, oleh karena itu, mari tiang pelungguh niki, nah, adeq tengiring apabile tepuniang, adeq tegawe. Lamun te ndeq gawe, dose beleq mauq. Sai kene meno? Neneq. Nah, "Lima taqulu ma la taf'alun?" Kembeq puniang saq ndeq gawe? Kembeq bace manik Neneq seno laguq ndeq gawe? "Kabura maqtan indallahi an taqulu ma la taf'alun." Lamun meno jaq dose beleq no mauq kamu. Bahwa kamu ajahang perdengarkan, kamu baca. Nah, manik Allah Ta'ala, kamu ceramahkan malah, tetapi kamu tidak kerjakan. Nah, ie pun bebase di dalam sebuah syair. Nah, paling berbahaya dengan alim. Nah, dengan alim saq berembe, saq ceramahnya hebat, laguq ndeq jauq iuning isin ceramah nanu. "Fa'alimun bi'ilmihi lan ya'malan mu'azzabun min qabli ubadil wasan." Dengan saq alim dengan ilmu pengetahuannya yang cukup banyak, nah, maka dengan saq nike mun ndeq amalang ruen amal ilmun seno, nah, maka dia itu lebih dulu disiksa, sendeqman tesiksa dengan saq sembah berhale, dengan saq sembah patung. Nah, oleh karena itu silaq, apabila tengiring ngajah, adeq tengiring ite lebih dulu gawe. Nah, ini kadang jadi berbahagia. Oleh karena itu, mari tiang pelungguh niki sucikan hati dan sucikan anggota awak. Nah, yang boleh dalam ayat saq neq tebace niki, "Kutiba alaikumus siyam." Coba teserminan kalimat as-siyam niki, para ustaz, para dai, para, nah, mubalig. Nah, kalimat ape unin teparan niki? Kalimat as-siyam niki jamak unin teparan. Nah, jamak lebih dari telu. Ape kenen siyam? Menahan, andek. Nah, kutiba niki ape kenen? Diperdukan, diwajibkan. Sai tewajiban teperduang? Masing-masing tiang pelungguh niki sebagai umat manusia saq akuq riq tejari dengan Islam. Wajib hukum kamu seno as-siyam, andek telu macem. Mbe ye tandek? Kafful qalbi an zikri ma siwallah. Wajib hukum andek ate ndaq beng inget selainan si Neneq. Nah, apabila enti te seni nane selalu enti inget selainan si Neneq, jangankan puasa, salat pun ndeq naraq kene. Nah, sengaq gawen tesuruq tegaqang salat adeq seinget Neneq. Sengaq salat itu adalah inget kepada Neneq. Lamun te ndeq inget Neneq, percuma. Mun mbe te inget Neneq? Leq ate, bukan di mulut. Silaq. Nah, oleh karena itu, hati ini kadang-kadang firman wajib selamet, wajib bersih, wajib suci. Ndaq beng inget selainan isiq Neneq. Laguq ite manusie jarin, ini telupaq. Nah, ie saq teperinget isiq Neneq. Ndaq lupaq ojok Neneq. Lamun lupaq jok neneq, berarti kamu lupaq jok dirine sendiri. Sai ken menoq neneq, balaq ente lupaq. Nah, adeq tinget ojok neneq. Adeq saq kembeq, adeq saq tinget isiq neneq. Neneq bebase, "Ya ayyuhalladzina amanu, la takunu kalladzina nasullaha fa ansahum anfusahum." Eh, kamaq dengan saq Islam, base neneq, kendeq ke jari kamu senu maraq entan dengan saq lupaq akan Allah. Dening lupaq jok Allah Taala, maka dengan sebab bisa lupaq jok Allah Taala, ansa, telah melupakan hum akan kamu pada senu, anfusahum akan diri mereka. Sila. Ini kita jari berbahagia. Mbe tu teinget neneq. Nah, tatkala saq lupaq. Mbe tu teinget. Leq dirin tite. Sai kene menoq neneq. Napi base neneq? "Wadzkur rabbaka iza nasita." Adeq inget neneq kamu apabile ni lupaq. Mbe tu teinget? Inget leq dirin tite. "Wadzkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan." Adeq inget neneq kamu leq dirin kamu sendiri. Nah, hal keadaan tadarru merendah dan takut kepadanya. Nah, sangkaq lamun tetakut jok neneq. Nah, insyaallah, ndeq endeng surge. Surge, ye tebeng due jaminan neneq surge. Takut temangkin jok neneq. Dait ite senin. Nah, tegah tekemeleq lekan napsu niki lekan kemeleq. Ndeq pete surge yaq jari taoq, wajib surge yaq jari taoq. Nah, mari lihat di dalam firman Allah. "Man khafa maqama rabbihi jannatani." Sai-sai takut ojok makam keagungan, kebesaran, kemuliaan Tuhannya, fa in jannatani, maka dia mendapatkan balasan dua surga. Itu dalil yang pertama. Yang kedua, "Man khafa maqama rabbihi wa nahan nafsa 'anil hawa, fa innal jannata hiyal ma'wa." Sai pun tanpa kecuali, lamun takut ojok neneqne, sehingge ndeq bani nie seni dakan jam mesan, yaq ndeq puase, yaq ndeq sembahyang. Walaupun leq tengaq madaq taoq, walaupun leq tengaq segare taoq, walaupun leq tengaq kebon, walaupun leq tengaq bangket. Ndaraq dengan gitaq, ndeq bani tinggalan entan saq suruq siq neneq, dait ndeq bani gawe entan saq balaq siq neneq, walaupun mesaq. Nah, wa nahan nafsa 'anil hawa, dait andek kemeleq lekan napsu niki, lekan kemauan. Fa innal jannata hiyal ma'wa. Kalau begitu dengan saq niki, betul nanti kulu ma'wa, surga jari taoq nendot. Laguq ite ni demen mesaq tepararitan ndeq teketaoq siq neneq. Pararitan ndeq tegitaq. Nah, sehingge bani tetinggalan entan saq tebalaq siq neneq, ape entan saq suruq siq neneq, gawe entan saq tebalaq siq neneq. Nah, padahal neneq wah bernasehat tipaq tiang pelungguh niki melalui nabi tiang pelungguh. "Inni a'idzukum biwahidatin an taqumu lillahi masna wa furada." Baraq Muhammad, base Allah Taala, "Inni a'idzukum biwahidatin," aku seni pekiling side pade. Nasehat side pade. Nah, ingatkan pelungguh senamian, ndaklah side pade tegaqang gawe entan saq suruq siq neneq, jaoqang entan saq tebalaq siq neneq, masna kancene due jage leq taoq saq sepi, atau furada atau mesaq leq taoq saq sunyi sepi. Silaq. Nah, ya pun ite senin araq telu macem kadang jari berbahagia yang akan membahagiakan tiang pelungguh niki hidup di dunia sampai di akhirat. Telu macem tengiring gawe. Nah, insyaallah. Nah, menurut Nabi, mbe ie saq telu no? Salasum munjiyat. Araq telu yang akan meluluskan kita untuk hidup baik di dunia dan hidup baik di akhirat. Mana dia yang pertama? Yang telu no. Pertama, nah, ittaqullaha sirran wa alaniyatan. Adeq takut ojok Allah Taala zahir dan batin. Nah, Adeq takut ojok Allah Taala, takwa kepada Allah, leq taoq saq sepi maupun leq taoq saq rame. Nah, adeq takut ojok Allah Taala, taoq saq tersembunyi maupun di taoq tempatnya yang nyata. Sirran wa alaniyatan. Nah, ini yang pertama. Nah, laguq ni papan saq lueq jari imam jamaah jari taq tejari lah, ie tepacu beloan ayat jari imam. Papan saq ndeq naraq kance sembahyang-bayang ndeq. Nah, papan lueq kance jaq lueq dan niraq dengan zikir, papan mesaq jaq goyo-goyo naq bace istighfar, ampun angkat tongken. Ayo. Nah, ini kadang jari berbahagia. Nah, yang kedua yang meluluskan kita hidup bahagia dunia dan akhirat itu apa? Nah, yang pelungguh niki adeq ngiring Nabi. Al-adlu indal ghadabi war ridha. Ite senin berbuat adil ojok dengan saq uwah tulung, tedait dengan saq ndeq uwah tulung. Adil, ite senin adil ojok dengan saq demen ojok ite, dait dengan saq meriq ojok ite. Nah. Nah. Adil sojar ojok dengan saq uwah pileq maupun dengan saq ndeq uwah pileq. Kalau kita jadi pejabat, kalau kita jadi imam, jadi khatib. Nah, ini al-adlu indal ghadabi ridha. Nah, dengan saq meriq adeq ite senin. Nah, adil. Kalau dia salah, kita akan salah. Kalau dia benar, katakan benar. Walaupun meriq ite. Nah, laguq nanti. Pokokne ie kelompok ni ndeq nebeng ape-ape. Apa iya? Nah, coba lihat di hadis Nabi. Yang ketiga, yang terakhir mana? Al-qasdu indal ghina wal faqri. Hidup, nah, sederhana. Baik waktu kita menjadi pejabat maupun tidak. Dikala kita mampu maupun tidak. Nah, tatkala kita menjadi bawahan maupun jadi atasan. Nah, ini. Laguq ite ni, masya Allah. Lamun ndeqman jari jelas, tepesilaq toq. Ndeq nuah tepesilaq doang dateng, kenape ndeq taraq angetin tu? Lamun nuah jari, ya tepesilaq doang. Yang mangan ape ndeq mele? Apa iya kita ini? Nah, jadi kita harus betul-betul al-qasdu indal ghina wal faqr. Hidup sederhana dikala kita mampu, karena kita itu menduduki suatu kejabatan. Nah, dan dikala kita itu fakir, tatkala kita kembali menjadi rakyat biasa. Mari. Tidak ada bedanya. Nah, itu kadang jadi berbahagia. Yang meluluskan kita untuk hidup bahagia, mulia, terhormat di dunia maupun di akhirat. Telu macem. Sila. Ini. Nah. Sudah itu, tahan hati ini, jangan sampai ingat kepada siapa-siapa. Jangan benci. Jangan riak pamer. Nah, laguq ni ape? Nah, adeq saq tedengah bae suare. Ampoq mele wirid zikir. Merebot lamun ndeq main, lamun mati listrik, burung ngebang. Nah. Padahal Nabi bilang apa? Nah. Paling bagus zikir itu adalah zikir teduh, wirid teduh. Nah, afdalu zikri al-khafiyu. Afdalu sadaqati, la sadaqatu sir. Paling afdal zikir itu adalah zikir teduh, ndeq naraq dengan ketaon selain siq ite dait Allah Taala. Sedekah paling bagus adalah sedekah saq teduh, ndeq naraq dengan ketaon. Ie petesuruh siq Nabi, lamun besedekah siq mekawan, adeq petelekot siq mekire dan saq kagita. Lamun bejonjoq siq mekire, petelekot siq mekawan. Nah, coba. Nah, ini kadang jari berbahagia. Laguq ni, masya Allah, dewe mate loudspeaker, burung berhizib, burung mele bederus. Mana uni mace Quran, mana uni mencok. Serana kadu loudspeaker. Dait lamun ni tegitaq, ndeq mele begawean. Riak. Pamer. Padahal lamun tepamer kan syirik kode. Nah, sila. Ini kadang jari berbahagia. Mari hati ini kita bersihkan. Nah, ndaq beng lupa ojok Neneq. Lamun ati niki ndeq wah cari inget Neneq, nauzubillahi min zalik, summa nauzubillahi min zalik. Mbe yaq tipaq amper tu tekoloq siq Neneq lamun ati niki ndeq inget Neneq. Wailul, wailul lil qasiyati qulubuhum min zikrillah. Kokoh nerake dalem nerake, jari bagian dengan saq keras atin, ndeqan inget Neneq. Masya Allah. Nah, ati niki ye tumpuan Neneq, pandangan Neneq. Sengaq leq ati ni kadang jari senamian, ye toq bale niat. Sembahyang ndeq ne sah, puase ndeq ne sah, haji ndeq ne sah, sedekah ndeq ne sah, syahadat ndeq ne sah. Lamun te ndeq barengin isiq niat, muq niat enu leq ate taoq, ndeq leq biwih. Nah. Sehingga napi base Nabi, "La tasihul a'mali illa bin niyati." Ndeq ne sah selapuq pegawean apapun, aran pegawean ape perdu sunat. Nah, baruq ne sah apabile ente bareng ni, illa bin niyati, melainkan dengan niat. Mumbe taoq niat nu, al qalbu mahallun niyati, ate seno toq bale niat. Sangkaq lamun Imam Maliki jaq haramang ente puniang lapas niat lamun taq ngiring sembahyang, lamun taq ngiring puase. Nah, langsung Allahu Akbar, leq ate taoq sebut niat no. Nah, silaq demen tite seni nyaq nyaur, pasang niat untuk puase besok, pasang di hati. Ndak leq biwih doang tu tekene nawaitu shauma ghadin an ada'i fardhi syahri Ramadan, laguq ate jaq embeh ke jage lain. Open jage sengitang, makul jage pedas. Nah, silaq. Sebab apa? Nah, likulli mri'in ma nawa, base Nabi. Sabit bagi setiap dengan saq gawe sembahyang, bagi siapa apapun juga, laguq angenang lainan isiq Allah Taala, maka ape saq angenang nenu dia jari mauq. Bukan dia akan dapat pahala dari Allah Taala. Nah, ye pun lamun te ite seni nane, tahan ate ente lupaq jok selain, lupaq jok Allah Taala siq inget selainan. Mari. Allah Taala bejanji, nie ye upaq te dalem saq tahan eti. Nah, inget selainan siq Allah Taala dengan firman-Nya, sabdanya di dalam hadis qudsi, "As-saumu li wa ana ajzi bihi." Bermule menahan diri lekan inget selainan siq aku, sebab saq inget aku lupaq jok selainan, maka aku dan akulah yang akan membalasnya. Ndeq tuah inget saq lainan isiq inget Neneq. Ndeq tuah ndah inget saq lainan isiq inget Neneq. Maka aku yaq balas base Neneq. Nah, sebab napi? Nah, "Man zakarani fi nafsi, zakartu fi nafsi. Zakartuhu fi nafsi." Sai-sai inget aku leq dirin sendiri dengan senu, zakartu fi nafsi. Aku inget dengan senu leq dirin aku sendiri tu keinget. Nah, ayat hadis niki bahasa Allah Taala, "Udzkuruni adzkurkum." Kamu inget aku, aku inget kamu. "Fa in lam tazkuruni," basen Sidina Ali. Nah, "lam azkurkum." Laguq lamun ndeq inget ke aku, basen Neneq, aku ndeq inget kamu. Nah, tadinu kama tudanu, manik Nabi. Kamu yaq tepemenoq, maraq tane saq pemenoq. Lupaq Neneq, telupaq siq Neneq. Inget Neneq, teinget siq Neneq. Mari. Kadang jari berbahagia. Nah, maraq tane ite seni, lamun tepelitin sopoq dengan, lemaq tepelitin ite. Lamun lumain, lumain jok sopoq dengan, lemaq lumain isiq Neneq, isiq dengan senu. Mari. Nah, ye bu, "Wa may yabkhalu fa innama yabkhalu an nafsih." Sai-sai pelit, maka dia pelit kepada dirinya sendiri sebenarnya, bukan pelit kepada orang lain. Nah, laguq pelit jok dengan lemaq nie ente pelitin. Singgaq nasaq ndeq tebe, padahal araq. Nah, uan singgaq unin alasan. Uah, ente singgaq laguq tun taoq nasaq eno. Nah, nah ini. Mulai mate katakan singgaq ladik nie, uan singgaq ladik kendah uni. Mereka mbe, kena nie julan pelit, ye pun pelitin. Nah, ini kadang jadi berbahagia. Nah, itu. Nah, oleh karena itu, mari. Itulah dalil tiang menahan pelungguh niki, menahan, nah, hati dari inget selain daripada Allah. Itu yang pertama yang wajib. Yang kedua, ya, tahan selapuq anggota badan niki. Maksiat. baruq tiaq tame jok manik Nabi. Nah, Nabi wasaran, "As-siyamu junnatum minan nari." Bermula menahan seluruh anggota badan, lekan berbuat maksiat, itu adalah dinding daripada api neraka. Sila. Mbe anggota badan saq tetahan niki ndaq bagi maksiat, pengitaq, ndaq be teleq dengan anu, teleq aurat dengan. Perengah, ndaq kadu rengah dengan nyumpaq nyenaq, ngumpet metaq, inaq dengan. Nah. Coba kadu dengan Quran. Nah, penenteng niki silaq de serep ciptaan Allah, terus kita pikirkan. Lebih-lebih teserep manik Allah Taala mun tebace dengan kecil kentok, masya Allah. Nah, sengaq langan pengitaq langan temu pahale, pengitaq langan temu dose. Perengah langan temu pahale, perengah juaq langan temu dose. Biwih langan temu pahale, biwih langan temu dose. Irung langan temu pahale, irung langan temu dose. Ime langan temu pahale, ime langan temu dose. Sila. Kemaluan langan temu pahale, kemaluan langan temu dose. Mari. Nae langan temu pahale, nae langan temu dose. Nah, kalau begitu bagaimana? Jaga dia. Nah, ye pun bulan Ramadan niki teparan bulan suci. Sucikan hati dan anggota badan, ndaq beng berbuat maksiat. Nah, sila. Baru as-siyamu junnatun minan nar. Bermula menahan diri anggota kita ini, anggota badan yang daripada berbuat maksiat, itu menjauhkan daripada siksa neraka. Nah. Yang ketiga, saq wajib tetahan. Nah, kafful batni anit ta'ami wasyarabi. Adeq tahan gamaq tian seni ndaq beng mangan, dait ndaq beng nginem. Lamun make teteluq niki bau siq tetahan sebulan suntuk leq dalem bulan Ramadan niki. Nah, masya Allah. Ndendeq nah sebulan, sejelo doang kadang jari berbahagia. Nah, dia minta lupa nonton, nyerekan tu adeq inget. Mele tane tak kita seni, mele boye ruen, pelem kenjelo, ndaq gi celiuang. Nah, sangkaq lamun saq iniq, lamun tepuase, tetu-tetu puase anggota badan ndaq geboyan maksiat, ndaq setel TV kenjelo, kemalem entuk setel. Nah, maraq misal tite seni, seninan kan seninan tite. Pengaken penginem senung kan anu tite. Nah, laguq kenjelo jaq tebalaq, tebegaul di seninan, laguq kemalem jaq silaq. Oleh baruq enton terawih, sengker sahur, kanggo. Nah, ini satu contoh. Nah, sehingga di TV niki ada saya namanya film-film yang hampir telanjang. Nah, pada hukum tadi tele secara langsung. Sehingga ni araq tole TV senul, lamun ndeq mule araq, wah mule tesetel. Nah, dagang menu silaq. Araq suare leq kaset TV, leq tape, lamun ndeq wah araq terekam. Taraq. Araq entu leq film leq TV senul nane lamun ndeq wah ngerekam. Nah, silaq. Nah, sengaq salah satu membatalkan ibaq pahala puasa. Khamsun tubtilus shauma ay sawabahu, manik Nabi. Araq lime macem saq batalang ibadah puasa, yaitu pahalanya ndeq naraq mauq. Antara lain, nah, tiang pelungguh niki, an-nazru bisyahawat, ite serep film atau dengan nine secara berkeinginan, berkemauan. Silaq. Mun ndeqne tetokol due telu ni araq santan dengan, mari kita baca Al-Quran. Isi tantih jelo bian. Ndeq-ndeq main ciwin, ndeq-ndeq main catur, ndeq-ndeq main halma dan sebagainya. Isi tantih jelo bian. Mari baca Quran, zikir dan wirid. Nah, atau tengiring tiang pelungguh niki jauq bangket. Lalu suli maku atau suli teteh daun bawang maku. Mari. Nah. Dan jangan kita dia bersumpah demi untuk laku barang tiang pelungguh. Jangan. Wan namimah dait pelituq-pelitiq ongkat. Jangan. Batal kita punya pahala puasa. Ndaraq kene. Nah, lamun bau site andek diriq saq telu macem niki, ate ndaq benge lupaq, ndaq benge inget selainan siq Neneq, anggota awak ndaq benge gawe pegawean maksiat saq telarang siq Neneq, tian ndaq benge mangan dait nginem. Nah, napi yaq temauq? Sejelo doang, apalagi 30 jelo. Sejelo doang yaq tejauqang isiq Neneq lekan api nerake, perjalanan 70 taun. Ie kerenggang oleq api nerake. Sai kene menoq Nabi? Man shoma yauman. Hah? Niki ndeq tentuang Ramadan doang, puase sunat sila. Apalagi puase perdu, saq merupakan rukun Islam. Man shoma yauman. Nah, sai-sai puase sejelo doang. Nah, sejelo tahan ate sening kabenge, lupaq jok Neneq, anggota badan ndaq benge piaq maksiat, gawe maksiat, ate ndaq benge mangan nginep. Sehari suntuk. Nah, oleh baru araq pajar, nah, sidik sampai tenggelam matahari. Ndaq benge lupaq ate sening jok Neneq, ie naq lupaq nyerek antu. Maksiat ie naq iraq tesi mate bikin nyerek bili ne. Nah, ndaq bekelor dait nginem. Ba'adahullahu yaumal qiyamati. Yan tejauqang dengan saq no niki leq lemaq to leq jelo kiamat. Minan nari lekan api nerake, sab'ina kharifan, 70 taun perjalanan. Nah, berembe lamun 30 jelo? Masya Allah, telu kali pituq sama dengan 2100 taun. Berembe bae ruen nerake nu? Hah? Laguq nane ndeq, lamun sekedar ndeq temangan, ndeq tenginem jaq laguq ate ndeq inget jok Neneq, terus maksiat gawe siq anggota badan, ape yaq mauq? Ndaraq. Nah, enggak-enggak ne mauq, araq jaq mauq, laguq ape yaq mauq? Lapah dait bedak. Enggak. Nah, tejauqang lekan nerake ndeq, yaitu paq siq Neneq ndeq. Enggak-enggak mauq, lapah dait bedak. Nah, ini keadaan jari berbahagia. Kam min shaimin. Pire-pire dengan saq gawe ibadah puase. Laisa lahu min siyamihi, base Nabi, ndeq naraq mauq lekan ibadah puase seno, illal ju'i wal atsy, kecuali lapah dait bedak. Enggak. Ape ne mauq? Nah. Ie pun ite seni kewajiban telu macem tan tegawe saq aran puase. Siam saum itu bermakna menahan kene sebenar. Ie kenen puase. Tahan ediq ndaq temangan nginem, tahan ediq ndaq tegawe maksiat siq anggota awak saq pituq niki, dait ite adeq tetahan ate ndaq benge lupaq ojok Neneq. Nah, itu keadaan jari berbahagia. Nah, sudah itu nuzulul Quran Karim. Nah, ape jaq kene nuzul? Nuzul bahasa Arab. Nah, entun care ite. Quran napi? Bacaan. Pentun pengitaq saq wah tegitaq. Pentun perengah uni pengajian seno. Nah, ojok pegawean. Teteleq pengitaq seno lamun solah yang menguntungkan untuk diri dan masyarakat, bangsa dan negara dan agama, kita laksanakan. Nah, pentun pemambuq, lamun bambuq nu solah. Nah, pentun puni kadu muni biwih seni, lamun puniang saq solah. Nah, ie pun ite seni lamun tetu-tetu beriman jok Neneq, ndaq benge ngeraos biwih ni lamun taq ndeq tao ngeraos saq solah. Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir, falyaqul khairan aw liyasmut, manik Nabi. Lamun sai-sai tetu beriman adalah dengan seno beriman jok Neneq, dait jelo akhirat, adeq muni saq solah. Atau lamun ndeq tao muni solah, adeq tetu. Ayo. Nah, ndaq temuni. Laguq ni saya ndeq tao yaq muni solah. Lah sayan maraq unin tecet-tecet lantik. Ayo. Nah. Silaq. Sengaq lemaq biwih mate irung ie mate niki ande ketuan siq Neneq. Nah, dait zahir batin niki haram tegawe dose dah. Harramallahul, nah, fawahisha ma zahara minha wa ma batan. Nah, harramallahu niki fi'il madi, wah teharamang siq Neneq. Ape haramang? Nah, al fawahish, pire-pire pegawean saq kotor, saq keji. Nah, ma zahara minha wa ma batan, ape pegawean saq keji niki saq tegawe isiq zahir tiang pelungguh niki, isiq penenteng, isiq perengah, isiq irung, isiq biwih, isiq ime, isiq kemaluan, siq nae, secara nyata. wal batin, dait saq tegawe isiq ate, riaq, takabur, ujub, sum'ah, gadap, hasad, hubbud dunya, hubbul mal, hubbul jah, hubbur riasah. Silaq. Ni haram hukumne. Nah, ini keadaan jari.